Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Kezlev sualleri. Mına, tavanlarğa baqıñız, bu yerde çamaşır yuvula edi, mında töküle edi, er şey boşuq, ortalıq eşile. Nazirlik teşkerüvleri Kezlevge kelip yetti. Mesele çezildi, oñaytlıq arttı. Gaznı yaqamız, dülberlik, elektrikağa para masraf etmek kerek degil, bu em ucuz, em de oñaytlı olacaq. Aqşeyh rayonı Borağan köyüniñ sakinlerine gaz keçirildi. Er bir arekette zariflik. Bu bizim eñ sevimli ve semereli işbirligimiz. Qırımlı gimnast qızlar Cenübiy ve Şimaliy Kavkaz federal okruglar birinciliginden kümüş ve tunç medallernen qayttılar. Mahsulat assortimentini keñişletmek ve istisal kölemini arttırmaq. Kefe ötmek kombinatı büyük sürat ile inkişaf ete, Sudaqta ise qattı qalımtılar poligonınıñ rekultivatsiyası devam ete. Qırımnıñ şarqiy yalı boyu nasıl inkişaf etkeni aqqında Davut Çahalov tarif etmege azır. Poligonda işler bir daqqağa bile toqtamay. Mahsus tehnika tınmay çalışa. Çöplük obası rekultivatsiyasınıñ tehnik basamağı 85 fayızğa yekünlendi. Kontraktnıñ umumiy fiyatı, bir milliard rublege yaqın. Şimdiki daqqağa tehnik işler yekünlenüv basamağında, poligonımız, umumen bütün qurucılığımız üç basamaqqa bölüne, azırlanuv, tehnik ve soñkisi, biologik. Episi işler birinci eki basamaqta alıp barıla. Endi poligonnıñ yeri ayırıldı. Qorçalağan ekrannıñ azırlığı 90 fayızdır. Yağanaq suvlarını temizlegen inşaatlar montaj etildi. Şimdi aqqan suvlar içün soñki rezervuar toplana. Kefe ötmek kombinatınıñ tsehinde ise sabadan iş qaynay. Ötmek ve bulka qoqusı bir kimseni pervasız qaldırmaz. İşhane 1989 seneden berli Kefeni ve yaqın köylerni ötmeknen temin ete. Müessiseniñ küçü er sutka otuzğace tonna ötmek pişirip çıqarmağa imkân bere. Şimdiki daqqağa müessise işiniñ semereliligi on eki, on dört tonnadır. Er kün 165 hadim çalışa. Ötmek, lavaş ve daa çoq başqa şeyler, assortiment daima zenginleşe. Başında hamır basıla, azırlana, soñ onı tutalar ve tek bundan soñ maşnağa ketip yete. Hamır basıluvı on beş daqqa vaqıtnı ala. Yañı tehnologiyalar olmasa, bir şey yapmaqnıñ çaresi olmaz. Donatma satın alına. Bu şeyler iş ceryanını ve istisal vaqıtını qısqartmağa yardım ete. Misal olaraq, baqıñız, dörtünci yolaqtan çavdar, boğday ötmek çeşitlerini çıqa. Keçken sene tolu şekilde modernizatsiya keçirildi. Adamlar çalışmasından qurtuldıq, tek bir operator çalışa bile. Avtomatik hamırnı şekillerge yerleştire, bundan ğayrı olar avtomatik sürette yağlana. Ve şunıñ içün bu işni adamlar yapmaq kerek degiller. Kefe şeeriniñ merkezinde Yubileynıy adlı park qışta da dülber. Bu yerde Oñaytlı şeer müiti milliy leyhası çerçivesinde bıltır abadanlaştırıldı. Sovet asker-partizanları ve podpolşçikleriniñ qardaşlıq mezarına bugün çiçekler qoyuluvı Leningrad nemse-faşist basqıncılarından azat etilüvi ve Holokost qurbanlarınıñ hatıra kününe bağışlandı. Hatıra tedbirler bütün memleketimizde keçe. Bu sanlarğa episine biz diqqat ayıracamız, olarnı közetecemiz. Biz içün bu işimizniñ müim qısmıdır. Bunı biz özümiz belgiledik. Bu em terbiyeviy, em ögretici faaliyet, em de vatanperverlik işidir. Bizim tarihımız içün, cumhuriyet içün bu pek müim, hususan Kefede, arbiy şan-şüret şeerinde. Keçken sene kurort şeerde beş skver abadanlaştırıluvını yekünlediler. Kefe infrastrukturası rekonstruktsiya etilüvi üzerinde iş 2022 sene de devam etecek. Davut Çahalov ve Arsen Fukala, Millet içün. Memurlar Kezlevde 611 çoq kvartiralı evni aylanıp çıqmaq kerek. Nazirlik teşkerüvleri şeerde bugün başlandı. Keriçte böyle kibi işniñ neticeleri tünevin çıqarılğan edi. Kün mevzusında belli meseleler, tamir etilmek kerek dam ve podyezdler, abadanlaşuvda muhtac azbarlar. Mevzunıñ devamı nevbetteki levhamızda. Mına, tavanlarğa baqıñız, bu yerde çamaşır yuvula edi, mında töküle edi, er şey boşuq, ortalıq eşile. Bu ev tap keçken asırda qurulğan edi. Evelleri mında arbiyciler yaşay edi. Şimdi yaşağanlarnıñ ekseriyeti nefaqacılar. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ avalesi boyunca nazirlerniñ teşkerüvleri endi Kezlevde başlandı. Ya zdes jivu bolşe. Men mında 40 yıldan ziyade yaşayım. Tamirtar mında bir kere olmadı. Mına böyle şaraitte yaşaymız. Qolumızdan kelgenini özümiz yapamız. Eger tamir etilse, umumiy koridordan başlamaq kerek. Amma nefaqacılardan para toplamaq qıyın. Bu çoq kvartiralı evniñ üç podyezdinde kosmetik tamirat keçirildi. Yerli sakinler bazı işlerni öz küçlerinen keçireler. Ğalebe caddesinde yerleşken 50 ekinci evniñ sakinlerini raatsızlağan meseleler, maşna qaldırmağa yer ve bala meydançığı yoq. Органы власти на контакте с людьми. Akimiyet organları adamlarnen bağ tutalar. Proyekt bar, mesele çezilüviniñ yolları bar. Asılında idare etici şirketniñ işine şikâyetler yoq. Sakinler er şeyni begeneler. Bunen bir vaqıtta devlet müessiseler nasıl çalışqanı da monitoring etile. Maqsat kösterilgen hızmetlerniñ keyfiyetini teşkermek. Но я сейчас главе расскажу о том, что Men şimdi yolbaşçımızğa aytarım, adamlar ayazda tışarıda turalar dep. Bu asılda doğru olmasa kerek. Birinci obyekt Krımteplokommunenergo müessisesiniñ Kezlev filialı. Şeerlilerni işhaneniñ territoriyasına qoymaylar. Böyle çarelerni cumhuriyetteki epidemiologik vaziyetnen bağlaylar. Krımenergo müessisesinde ise iş qaynay. Maskalar rejimini riayet etip, sakinler kerekli hızmetlerni alalar. Какие-то замечания есть к работе отдела? Bölükniñ işine nasıl qaydlarıñız bar, bilesizmi? Yuridik şahıslarnen iş boyunca menim iç bir qayd etecek şeyim yoq. Bundan soñ devlet müessiselerniñ reberlerine hızmetler kösterilüvini daa yahşıca etmek içün tevsiyeler berile. Есть два отделения по Крымэнерго. Krımenergo boyunca biz şimdi subet ettik. Eki bölük bar, reberlernen laf etecemiz. Ekisinde de aynı bir hızmetler kösterilmesi içün. Çünki bizim ögümizde esas vazife tura ve Qırım yolbaşçısı bu aqta ayta. Hızmetler kösterilüviniñ keyfiyeti aqqında. Eki aftadan soñ Qırım İqtisadiy inkişaf nazirliginiñ hadimleri mında tekrar teşkerüvnen kelecekler. Memurlar ise yaqın vaqıtta 611 çoq kvartiralı evni aylanıp çıqmaq kerek. Neticelerni Sergey Aksönov reberliginde keçirilgen Nazirler Şurasınıñ çıqış muşaveresinde çıqaracaqlar. Alime Mustafayeva, Sevilâ Memetova ve Alim Seydaliyev. Millet içün Kezlev. Aqşeyh rayonınıñ Borağan köyüne gaz keçirildi. Mavı yaqarlıq endi birinci sekiz evde yaqıldı. Tantanalı tedbirde mühbirimiz Susana Sadıkova bulundı. 30 yıldan ziyade yerli sakinler evlerini odun ve kömürnen qızdırdılar. Buña çoq vaqıt em de çoq para kete edi. Tezden bu meseleler keçmişte qalacaq. Er bir evde gaz peyda olacaq. Вот зажигаем газ. Красота. Gaznı yaqamız, dülberlik elektrikağa para masraf etmek kerek degil. Bu em ucuz, em de oñaytlı olacaq. Bir areket ve mına çoq beklenilgen daqqalar. Svetlana Kovalçuk öz közlerine işanmay. Onıñ ailesi birinci kere gazda qaynatılğan çay içe. Köyde birinci gaz alevçigi tamam olarnıñ aşhanelerinde yandı. Раньше была печка. Evelleri sobamız bar edi, soñ böyle otopleniye keçirdik. Qattı yaqarlıq yaqtıq. Şimdi dülberlik bir şeyni temizlemek kerek degil, tek yaqasıñ. Umumen er şey yahşı. Marina Davidük paylaşa ki, endi ev ve turmuş işlerinde yengilce olur. Gazda aş pişirmek bayağı qolaylıca. Eski soba yerine tabiiy gaz yetip keldi. Kömürniñ bir tonnası 16 biñ ruble tura. Daa odun kerek, bir tonna qışqa az. Çoq para kete edi. Köyde 25 mesken ev bar. Yüzden ziyade adam içün mavı yaqarlıqnı evlerine kirsetmek imkânı peyda oldı. Bugün tabiiy gaz tek 8 evde yaqıldı. Qalğanları tehnik vesiqalarını azırlay. Было проложено 2,6 6 ve 2 kilometr ağ çekildi. 45 evge gaz yolları yetip keldi. Bu sene istegen abonentler episi istek bildire bileler ve olarnıñ evlerine gaz berilecek. Soqaqlarda gaz tarqatqan ağlarnıñ qurulmasına 9,5 million ruble masraf etildi. Obyektni 7 ay içinde qurdılar. Мы уже Biz endi gaznı tek soqaqlarğa degil de, topraq damartalarınıñ sıñırınace çekemiz. Bu Rusiye Federatsiyası prezidentiniñ avalesi edi. Gaz ağları topraq damartasınıñ sıñırlarınace çekilmesi bedava yapıla. Bu hızmet içün para almaymız. Qalğan işlerni ise sakinler endi özleri yapalar. 2021 sene Qırımnıñ 17 mesken yeri gaznen temin etildi. Ağımdaki sene mavı yaqarlıqnı daa 13 yerge çekmege planlaştıralar. İşlerge 1 milliarddan ziyade ruble ayırıldı. Susana Sadıkova, Akim Bekirov, Millet içün Aqşeyh rayonı. Aqmescit Блокадный хлеб adlı Bütünrusiye hatıra aktsiyasına qoşuldı. Tedbir Leningrad nemse faşist basqıncılarından azat etilüviniñ 78 yıllığına bağışlandı. Aktsiya çerçivesinde göñülliler Qırım paytahtınıñ sakinlerine timsal olğan ötmek keseçiklerini darqattılar. Böyle etip o deşetli künlerni körgenler añıldı. Añlamaq kerekmiz, adamlarnıñ 97 fayızı açlıqtan öldi, tek üç fayızı atuvlarda elâk oldı. Mebellerni, qıymetli şeylerni ötmekke deñiştire ediler. Qamaçav ötmeginiñ norması pek az edi, 125 gramm. Biz bu aktsiyanı teşkil etip, adamlar tarihınıñ o devirlerini bilsinler, hatırlasınlar dedik. Er yıl yanvarniñ 27-sinde Holokost qurbanlarını hatırlaylar. Çeşit esaplarğa köre, nemse-faşist basqıncılar bütün Avropa boyunca beşten altığace million yehudiyni canavarca qıynap öldürgen ediler. 40 biñge yaqınnı Qırımda, yarımadada keçirilgen hatıra tedbirler aqqında levhamız. 1941 sene Leonid Voytenkonıñ babasını cenkke aldılar. Onıñ birinci qorantası Qırımda qaldı. Nemse faşist basqıncılar yarımadanı sarıp alğan vaqıt ömür yoldaşı ve üç balası yehudiy milletten olğanları sebebinden atıp öldürdiler. Bu kişiniñ ekinci qadını Leonidniñ anası da yehudiy edi, amma qaçıp sağ qaldı. Парадоксально, что в этот момент... Şaşılacaq şey, yehudiylerni atıp öldürgen vaqıtta menim anam öz tatasınen o yerden ötip kettiler. Nemseler olarnı toqtattılar ve yaş olğanları içün olsa kerek, acıdılar. Qızlarnı atuv bitmegence baqıp turmağa, beklemege mecbur ettiler, soñ yiberdiler. Keriçte yehudiyler müzeyi 2004 sene açıldı. Onıñ fondlarını yerli sakinler tolduralar, turmuş predmetlerini, fotoresimlerni ketireler. Böyle etip, qartbaba qartdedeleriniñ hatırasını ebediyleştirmege tırışalar. Holokost mevzusına büyük diqqat ayırıla. Mına bu yelek kontslagerge oğrağan qızçıqnıñ edi. Qurbanlarnıñ adları atılğanlar cedveline kirsetildi. Более полторы тысячи. Bir yarım biñden ziyade adam, mında er kes, em yehudiyler, em ruslar, em çingeneler, em qırımtatarlar, yani er kes. Qırımda yerli sakinlerni köçürecekmiz dep toplay ediler, soñ alıp ketip ata ediler. Bagerova ve Aqmescit arıqları, Kezlevde Qızıl Bayırçıq degen yer, bu adamlar toplu şekilde atıp öldürilgen eñ meşur yerlerdir. Kontslager Krasnıy adlı memorial kompleks 2015 sene mayıs 8 künü açılğan edi. Ulu Vatan cenki yekünlengeninden 70 yıl keçken soñ tarihiy abide territoriyasında ekskursiyalar ve o senelerniñ vaqialarına bağışlanğan tedbirler keçirile. Приглашаю в наш Ziyaretçilerni bizim müzey zalımızğa davet eterek, özümizge o deşetli vaqialar aqqında hatırlatmaq maqsadını qoyamız. Öz canını ayamay, telükege oğratıp yehudiylerni ölümden qurtarmağa tırışqanlar aqqında söz yürsetecekmiz. Qaç yehudiy Holokost qurbanı olğanı aqta malümat farqlana. Raqamlar 5 milliondan 6 millionğace deñişe. Qırımda ise Ulu Vatan cenki devrinde 40 biñge yaqın yehudiy ve 6 biñge yaqın qırımçaq öldürildi. Ну, фашизм возник в Европе. Faşizm Avropada peyda oldı. Böyle bir tsivilizatsiya ocağında. Qomşularımız, avropalılar özleri böyle tekrarlamağa seveler. Anda böyle pis şeyler de peyda oldı. Olar ayrı adamlarnıñ areketleri ve duyğuları degil de devlet siyaseti edi. Onı tamam akimiyet, şu devletlerniñ uquq strukturaları ömürge keçire edi. Qırımda Holokost qurbanları hatırlanğan afta er yıl yanvarniñ 17-sinden fevralniñ 10-una qadar keçe. Esas maqsat bütün dünyağa o deşetli vaqialar aqqında hatırlatmaq ve kelecekte böyle şeylerge yol bermemek. Alime Mustafayeva, Davut Çahalov, Sevilâ Memetova, Ali Samedinov, Akim Bekirov ve Arsen Fokala. Millet içün. Aqmescitteki Çuqurça bir mikrorayonnıñ sakinleri kene qasevet eteler. Eki yıl evelsi olar bozuq yollar meselesini köterip, endi muarririyetimizge muracaat etken ediler. Amma iç bir deñişmeler olmadı. Aqmescit memuriyetinde mikrorayondaki yol 2023 sene tamir etilecek, dep işandırdılar. Mamaq soqağı Çuqurça bir qasabasınıñ esas magistrali sayıla. Er kün yengil ve yük maşinalarınıñ aydavcıları manialar yolunı keçmege mecburlar. Tek böyle etip işke yetip barmaq ya da evge qaytmaq mümkün. Bugün bizde 21-nci asır. Kiyev rayonı gazifikatsiya, mında bizde endi bala bağçası bar, yol ise yoq. Vaziyet er kerginleşe. Yol ket-kete bozula, körgeniñiz kibi, maşinalar yolnıñ ortasında batıp qalalar. Maşina parçaları tamam şu yerde qala bile. Marina Şerbinina çoq balalı ana. Er sefer ava bozulğan vaqıt mesele peyda ola. O ne yapmağa bilmey, balalarnı mektepke alıp ketmek kerekmi ya da telükeden qaçmaq içün evde qalmalı. Onıñ sözlerine köre, 20 yıl devamında Çuqurça bir qasabasında yollar bir kere tamir etilmedi. Balalarnı cayav bir yerge yollamazsıñ ve elbette biz epimiz buña pek açuvlanamız. Men bilem, biz endi çoq yıldan berli muracaat ettik, çoq kere yazdıq. Aramızda adliyeciler de bar, aytalar ki, kâğıtlar deste-deste, amma bir kimse bir şey yapmay, bu nege yarağan şey? Vot. Yerli sakinler öz küçlerinen yolnı yamaylar, çaqıl ve qum sepeler, amma böyle çareler çoqqa barmay. Birinci kere yağmur ya da qar yağğance, şeer memuriyetinde bu mesele aqqında bilemiz, deyler. Şimdiki vaqıtqa episi yollarnıñ tehnik pasportları azır. Tamir işlerini keçirmek içün birinci yerde Mamaq soqağı, Çuqurça bir qasabasınıñ esas magistrali. Bizim soqağımıznıñ qaplaması qarışıq. Soqaqnıñ bir qısmı asfalt, başqa qısmı çaqıl ve taşlı qum. Kapital qurucılıq kerek. Biz böyle isteklerni tizdik ve olarnı baqıluvğa taqdim ettik. Obyektniñ amelge keçirilüv müddeti böyle, 22 sene kerekli vesiqalar tizilüvi ve 23 sene işler ömürge keçirilüvidir. Yerli sakinlerge şimdilik sabır etmek qala, yaqın vaqıtta mikrorayonda yañı yol peyda olur, dep ümüt etemiz. Eger siz ağır vaziyetten çıqmağa çare tapmasañız ve endi çoq bir yerge muracaat etip, netice körmegen olsañız, bizge yazıñ ve telefon açıñ. Telefon nomeramıznı ve elektron adresimizni ekranlarıñızda köresiz. Ondan da başqa muracaatlarıñıznı içtimaiy ağlarımızdaki saifelerimizde bekleymiz. Alime Mustafayeva, Leniye Beşevli, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bediy gimnastika boyunca Qırımnıñ cıyma taqımı Cenübiy ve Şimaliy Kavkaz federal okruglar birinciliginde muvafaqiyet ile çıqışta bulundı. Ğalebe qazanmaq içün memleketniñ çeşit regionlarından üç yüzden ziyade sportçı qız küçlerini sınadılar. Qırım Cumhuriyeti 35 gimnast qız taqdim etti. Bu aqta levhamız. Bu bizim eñ sevimli ve semereli işbirligimiz. Bu dülberlik ve zariflikniñ ters tarafı büyük iştir. Aftada eñ azdan beş kere idman, er sefer bir qaç saat devamında. Bediiy gimnastikada sanat ve sport yan-yanaşa tura. Sportçılar ögünde turğan vazife yengil degil. Raime Yuldaşeva zalğa beş yaşından berli qatnay. Ayta ki, seyircilerge öz duyğularını yetkizmek müimdir. Çıqış vaqtında 100% küçnen çalışmaq kerek, er şeyni biz alâ derecede yapmalımız. Elbet, kimeride biz istegenimiz kibi er şey tegiz olmay, bazılar yaralana, er şey ola, amma biz bunı yeñip olamız. Gimnast qızlar Cenübiy ve Şimaliy Kavkaz federal okruglar birinciliginde muvafaqiyet ile çıqışta bulundılar. Yarışlar Vladikavkaz şeerinde keçti. Qırımnı 35 sportçı qız taqdim etti, olarnıñ yaşı on birden on beş yaşqace. Bu çıqışnıñ eñ ağır ve dinamik qısmıdır. Qızlar gruppa meşğuliyetlerde kümüş ve tunç medallerni qazandılar. Bundan da ğayrı, olarğa komandalıq zaçötta beşinci yer berildi. Çıqışta bulunmaq biraz qorqunçlı edi. Soñ tınçlandım ve er şey yahşı keçti, men begendim. Ğalebe qazanmaq içün muntazam sürette idmanlar keçirile, amma çıqışlar vaqıtında idmancınıñ ögütleri başqace körüne. Er bir sözniñ manası pek büyük ve teren. Bizge predmetlerni coymañız, dey, çıqışnıñ resimini yaratmaq aqqında hatırlata ve qorqmañız, dey, bu eñ esasıdır. Ve pozitiv ketiñiz, akimlerniñ közlerine baqıñız, qorqmañız, dep ögrete. Oksana Rizadinova endi 30 yıldan ziyade idmancı olıp çalışa, yarışlar vaqıtında er bir qız içün canını bermege azır. Kimerde o qadar qasevetlenem, aqta baqıp olamayım. Olarnı çıqaram ve ketem, çünki er şeyni añlayım, hususan altın medaller darqatılğan vaqıtta. Duyğularım tolıp taşa, tap baqıp olamayım. Gimnast qızlar içün er bir yarış yañı irişmelerge basamaqtır. Ögde qızlarnı yañı ğalebeler bekley. Sportçılar endi Rusiye birinciligine azırlanalar. Tedbir Moskva şeerinde mart ayında keçecek. Gimnast qızlar Qırımnıñ sportiv şerefini qorçalap, yüksek neticeler köstermege tırışacaqlar. Ayşe Şulakova, Susana Sadıkova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.